Háiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goríba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya hándot tuffaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá boyocót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 2 tarík Me 2025, cukkurbar. Duniya bérot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttore Rohingya ókkol asé dé hítararé kotole am zulum gorédde inor mutallek. Foila hóbor ede, giyói de háilla Mongdur uttore Husinja Bura Sidda farar mazé binna 8 baze lotiyaré lagatar duijja 2 baze fan foijjonto e zalem terrorist Mog bagir 200 foijjonto manúic asé dé héndilla dhái zaiyaré farar mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé lagatar endilla zulum goijjé ar endilla hálotot raikké zen kiyamotor nomuna héndilla hálotot. Ya ehóno zin Bura Siddar mazé manúic ókkol asé, ítararé góttu niyalaiyaré bilor mazé kétir zagar mazé nizaiyaré bañdí raikké uaicca tiricca. Yar baade takriban sairgán foijjonto gór zolai di félaiyé. Wojá óiye dé Arkanot asé dé Rohingyar freedom fighteror uggúa luncúrer dhái 11 zon foijjonto fighter ókkol asé. Ítara aza mazé ziyán Bura Siddara asé híyanor mazé raitiyar thaimor mazé Tokiyot loil. Tokiyot loil dé thaimor mazé binna zettót óiye farar mazé hodún endilla manúic asé ziíne e zalem terrorist Mog bagiré hóbor diyé. Hóbor dibar fúañti fúañti Mog bagir kessú manúic ókkol aiyaré ítara ziyánot accíl yíanor sairó hottú gíriyaré foila andáduk guli solaiyé. Guli solonor mazé ziín Rohingyar freedom fighteror manúic ókkol accíl, taráiyo guli solaiyé. Guli solar mazé ítara takriban dui dhái foijjonto ógiyé goi, dui dháir mazé ek dháiyot oddók oddók hodún farar óiyaré oinno zagat zai faijjíl ar hodún accíl. Zeéñtte Mog bagi sairó hottú 200 foijjonto aiyaré gíri félaiyé, yar foreyó ziín oddók Rohingyar freedom fighteror fighter ókkol accíl, taráiyo andáduk guli solail dé asé, ar guli solar mazé hattú hondilla nuksan óiye yían hoi no fare. Yar fore ziín Rohingyar freedom fighter ókkol asé, hítara apna apna zagat tará farar óiyaré sef óigiyé goi. Yar baade lagatar 200 foijjonto Mog bagi ziín Nappuraréttu óti Haimferangoréttu, yar baade ikká Doummikkáttu zaiyaré farar manúic ókkoloré andáduk zulum goijjé. Endilla zulum goijjé zendilla e zalem Mog bagittú mone hoó, ehóno lagatar gorát asé. Héçe hoiyeggúa femilir uore becá-becí zulum ókkol gorér, ítararé uaicca tiricca ar mara dóra ar zetorilla zulum mojbur gorá forer gorér. Ar hítarattú dhoilla bodhoilla takit ókkol, hotábattára ókkol fusár lor, ziín bilkul bebuniyad endilla hotá. Íinor juwabor mazé honókkan zodiyaré golot solot óiye dé óile edduror mazé mara cúru der, ar golot boyan, endilla golot report ókkol banaibálla buliyaré endilla gorí zai zulum gorér. Zendilla zulum yar age no goré, gura gura baiccá ókkol maa bafottú hári loiyaré, maa bafor muúntu búka piyasa endilla bañdí raikké dé asé alok goríyaré. Motolob, iín aam manúic ókkol farar mazé asé dé héndilla. Ar ziín só zon foijjonto dóriyaré nigiyé, ek górottú dui zon, héndilla sair zon alok alok. Iínor sáñte hondilla hálot gorédde iín farar manúic ókkolé tosowur gorí no farer en hoiyó local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade háilla lóti aijja foijjonto farar manúic ókkol ziín asé híinoré óiti ar ziínoré dóri nigiyé goi gór-duar furai di félaiyé, iín óiti beggúlonoré endilla gorí zai zulum goríyaré sáik goijjé dé foijjonto Rohingyar freedom fighter loiyaré honó baza asé dé héndilla, taallukat asé dé héndilla honókkan sobut no fa. Yar baadeyó e zalem Mog bagiye átiyaror bol loi e mozlum masum Rohingya ókkoloré zendilla mone hoó endilla ehóno zulum gorát asé dé. Yíanor uore tamam duniya bórot asé dé Rohingyar leadership, Rohingyar taalim yafta buzóiya activist beggúnottú hom az hom kessú na kessú kucíc gorón sa, kiyólla hom az hom duniyait zeénten akérotor mazé Allaré óile juab di faribólla ekkán zoriya táibo. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagiye ehón bútore bútore endilla hodún hálot gorér, ziínor zoriya Arkanor tarik, Ruáingar tarik uçí zaibóilla tulí félaibólla hálot ókkol gorér. Héçe bútore Mongdur uttore asé dé Ludaingor Jama Mosjid, ziyán morkoz tobligor, ziyánor umor takriban 180 bosór foijjonto óiye dé asé. E mosjid yíanoré báñgi félar, báñgi félaibólla bóliyaré e zalem terrorist banaiyé dé ULA r matahate. ULA r mazé kessú Ruáingar endilla zalem ókkol asé, éçe kessú dini alem mozahabi manúic ókkoló asé dé asé. Iín beggúnoré milai loiyaré ze honókkan e zalem Mog bagiye Ruáinga ókkolór uore goittó mone hoódde óile goríbar agottú zibá ULA r matahate Ruáingar dhái hodún zaga zaga fottí thaunottu banaiyé híinoré muúntu diyaré goré zendila. E zalem Mog bagiye eddáhottú international media ar local media estemal goríyaré bútore gorédde Ruáinga koumor uore nosol huci genocide fottí segene segene iínoré cúpai endilla hodún hálot nizor Ruáingar koumor zubani loi endilla fothó bidiyo mari program ókkol gorí iínoré banai loi baade duniyar muúntu midiyar zoriya motlob Ruáinga ókkolóre furafuri sóholot diyé, zai zulúm nogorér, ar Ruáinga ókkolóre hók di zendilla Moge Ruáinga ókkol loi bála bortawo gorér hén hoi hálotoré duniyar muúntu normal hísafe dahár. Ar eddáhottú Arkanoré Moge Mog dec banaibólla bóliyaré 200 bosór furana Ruáingar sobut fottór ókkol endilla Islami kalcar, mosjid, madrasa ar dhoóñr dhoóñr morkoz ókkol iínoréyo fura féler, bútore bútore hótom gorí féler. Ziyán gelde 70-80 bosór lotiyaré Bormar zalem hókumotéyo gorát accíl. Ar hókumot ehón Arkanottú zaigói baade eddilla ódode militari hókumotor nokcá kodom e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye, bolke aró híyattu aró bicí goríyaré gorí zar. Ehón foijjonto Ruáingar somajor bútore afosor ektelafi, ezzon loi arezzon nobona, ducmoni, ek gurup loi arek gurup, ekzon loi arezzon, uggúa elomdar loi areggúa elomdar, endilla nobononor zoriya e zalem terrorist Mog bagi Mog zati endilla Ruáinga ókkolór uore nuwa nuwa kotole am zulúm ókkol gorí farer. Hétolla hás gorí garaunot asé dé kessú Ruáinga maa bóinan baf báiyain ókkol hítarar afil Mongdu Daily Newsot leikké dé, ehóno thaim asé zetará Ruáinga ókkol Arkanor baáre duniyar muktalif decót ar Bangladecór mazé zaiyaré foóñiccé goi, tuáñra kucíc goillé ehón foijjonto e zalem Mog bagiye Ruáinga ókkolór tamam tarikóti ar Mog dec banaibólla Ruáingar nicána foijjonto mithái féledde, yíanoré hom nobuijjó, beggúlun ittifakor sáte e zalem Mog bagir mukabelar mazé foila bonduk tuló, baade awaz tuló, motlob beggúlune kessú no kessú tuló, hén hoi afil gorédde asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, giyóide háilla Aikkafor Úndouji Ruáingar IDP kemot oin dóriyaré takriban 480 foijjonto Ruáingar gór zoli sái ói giyé goi, zeçé 3000 foijjonto Ruáinga ókkol begór ói giyé goi. Ehón hítarar hána fina, solafira ar hítarar taga, guragara, masum ókkol ar buraburi loiyaré bicí duk far. Hítarar modotolla onlainot uggúa program goijjé modot goríbolla. Íbar zimmadar óilde janab Muhammod Zubair ar íba MPWF or zimmadar, motlob Welfare Organization. Íbar email ar WhatsApp nombor eçé diya zar, modot goróiya modot gorí faribá. Buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.